Samuel khatna bung 22. Siampute thahna. Huchiin David bel huai apan a pawtkhia a, Adullam kokhuk ah a om ta hi. A sanggamte leh a pate inkote tengteng in a zak un huaiah a kiangah a hoh suk uh. Lungkham peuhmah, leiba nei peuhmah leh lungkimlou peuhmah a kiangah a kikaikhawm uh. Huchiin a heutu un a om ta hi. A kiangah mi 400 hiamtak a om uhi. David bel huai apan Moab gam a Mizpa ah a hoh hi. Moab kumpipa kiangah, Pathian in a hon hihsak ding thil ka theih masiah ka nu leh ka pate na kiangah na om le uh, a chi hi. Moab kumpipa ma ah amaute a pia, huchiin kokhuk ah David a om laiteng a kiangah a om uhi. Zawlnei Gad in David kiangah, Kokhuk a om nilouh ken, pawt inla Juda gamah pai in, a chi hi. Huchiin David a pawt a, Hereth gammang ah a lut ta hi. Saul in David leh a kianga omte a mu ta uh chih a na za hi. Saul bel Gibea a Rama a tamarisk sing nuai ah teipi tawiin a tu hi. A kimah a sikha tengteng a ding uhi. Saul in a kima ding a sikhate kiangah, Nou Benjamin mite aw, ngaikhia un, Jesse tapa in loute leh grep huante hon pia in, a sepaih 1000 heutu leh a sepaih 100 heutu in a hon bawl dia hia? Na vek un na hon sawm ua, na ka tapa in Jesse tapa kianga thu a khun ka kianga hihlang himhim na om kei uh. Ka tapa in ka sikha kei hon dou ding leh tuni nangawn a kei hon tang dia hanthawn thu ka kianga hihlang na om lou uh, a chi hi. Huchiin Saul sikhate kianga ding Edom mi Doeg in a dawng a, Jesse tapa Nob a Ahitub tapa Ahimelek kianga a hong lam ka mu hi. Aman Toupa a dotsak a, nek ding a pia a, Philistia mi Goliath namsau leng a pe lai hi, a chi hi. Huchiin kumpipan Ahitub tapa Ahimelek leh Nob a siampu a pang a pa inkote tengteng a samsak hi. Saul in, Nang Ahitub tapa, na ngaikhia in, a chi hi. Aman, Ka toupa, hiai ah ka om, a chi hi. Saul in a kiangah, Tanghou leh namsau na pia a, Toupa bang dotsak a, na bang dotsak a, tuni a kei hon dou ding leh hon tang dia bang ding a nang leh Jesse tapa in hon guk sawm na hi ua, a chi hi. Ahimelek in kumpipa a dawng a, Kumpipa makpa, na thumang, na inkuan sung ua mi zahtakhuai David bang a muanhuai na sikhate tengteng lakah kua a om ua? Amah adia Pathian thu ka dotsak nu a masapen ahi ahia? Ahikei, kumpipan a sikha hiam, ka pa inkote peuhmah hon ngoh mahmah kei hen. Na sikha in hiai thu bangmah ka thei kei hi, a chi hi. Kumpipan Ahimelek, na sih ngeingei ding ahi, nang leh na pa inkote tengteng toh, a chi hi. Kumpipan a kianga a ding sepaihte kiangah, Kihei unla, Toupa siampu that un, David lam a a pan ua taimang ahi chih theihnapi a ka kianga a gen louh ziak un, a chi hi. Himahleh kumpipa sikhaten Toupa siampu sual dingin khut a zak nuam kei uh. Kumpipan Doeg kiangah, Nang kihei inla, siampu sual in, a chi hi. Edom mi Doeg kihei a, siampu a sual a, huai niin puan malngat siampu puanak silh mi 85 a that hi. Nob siampu khua namsau a a sual a, numei leh pasal, naupang leh nawi ne laite nangawn, bawngte, sabiltungte leh belamte toh namsau in a satlum hi. Ahitub tapa Ahimelek tapate laka khat, a min Abiathar a taikhia a, David kiangah a taitung hi. Abiathar in Saul in Toupa siampute a thah thu David a hilh hi. David in Abiathar kiangah, Edom mi Doeg huai a a om ni mahin Saul a hilh ngeingei ding chih ka theihsa in ka om hi. Na pa inkuan tengteng kei ziaka si ahi uh. Nang ka kianga om inla, lau ken, kei thah hon tumten nang leng thah hon tum ding uh, ka kianga om lechin na bit ding hi, a chi hi.